Yaka hutabisho zungoni, yapvaha ngono mba indru izungulao zungoni. Amba ntsuona mba indru izungulao. Ewa. Ketso dingoni, amba no, ketso zungulio dingoni. Ye ngono ho mbani ngezungulio. Non, non. Ngodjiwono normal, bah c'est bon. Ye mba indru ambilwa apvaha ihaho dingoni ngezungulia ngwandzo ufanye opération le dingo. Amba non, non, c'est bien. Ntsuona mba indru izungulia. Tsamba iyo nde mba indru walisiwa iyo. Iyo masahiri, walisiwa, nde mba indru walisiwa iyo, itsungo zungulia. Halafu ndapvo nako uzisa ka, uvumbwa mndru fulani na fulani. Ye wo mndru hindri. Wo mwandzani wamba, non, non, c'est même la maison. Wende unike mba indru, oui, c'est maintenant, mais je sais pas. Halafu, subhanallah al-azim. Hayizo, Mnyezi Mungu nariauni, ba ze roho kazitsi nyangu, Mnyezi Mungu nariauni, Mnyezi Mungu arisitiri, hauka ze roho za Karuna kazitsi hule, Karuna ngwawo, harimwa eza mazinu, ze Karuna izo, ngizo ze Karuna izo, zaka udo, mndru ngutsoko dahoni, no wananya Yusufa, wahimila Yusufa ha shari, mwananyawo, Karuna, hahimilie mwana wahe, wa mndru wahe mwanamshe wahahe, ha shari, izo hata apvaha ngizo, wandru pvoko watsodjihantsi, uka woyi nde mwana wa fulani wo dahoni, woyi nde mwana he mwana ntsomrenda nayi. Subhanallah, Mnyezi Mungu narihifadhwi ne ze roho mbovu, ne ze roho mbi, ba hakika, ça fait mal au cœur ze roho mbi. Fundi, tsibakisha na 5 minutes, ili ndjo utimi, 5 minutes. Ila tsikanda pvapvi, amtimizi exemple ya pvili na kaivumbua, ili ndjo vumbua zila ndrongo mbili zabaki, zahe le suala lile. Rikanda pvapvi nda pvanu hawo yiwambwa Karuna. Karuna, uka, ngwawo wendji, harimwa eza mazinu ze Karuna, ikao ngwawo harimwa efamisha, wo uka prêt, watowe mapesa, wende wawone wagangi, watowe mapesa, wafanye, no, watsomenya le mwana mo dahoni, wamenye wola mo dahoni, wamenye wola mwana wa fami, au mdzadze wa fami, wamenye le, ze ndrongo zahe, subhanallah. Basi Karuna halipvi mwanamshe susu, mwanamshe bandi, yakaudjisa, henda mlipvi mapesa. Hamwambie ukana maudu, Mtrume Musa, ngudjo kaudja yarongoze Banu Israili, en public. Hakenda renge Taurata, yadje yaeleze wandru ye shiyo sha Mungu, na mimi ngamwandzo yaparwa na aibu ho trengweni. Ndzo urenge mapesa wandzao, maudu, eka Mtrume Musa hadja himi hosoni mwe Banu Israila ngurongowo, ngamwandzo mwanamshe udjuhe uhime, wambe ukana, Mtrume Musa uwo tsi kamina edjana, hanirenge rilala pvwadzima, wa hawara hangu. Halafu eka hwamba izo, mimi Karuna, ngamdjo djuha yapvo eza dunga apvo, izo za hangu utsizindjiye, tsodjuha wambe hadisi bahi, mi ngamdjo izo ndjo ufanya. Subhanallah al-azim. Ndizo Karuna halipviye mwanamshe susu wola, ili yatsoende yapatsa aibu, e mwana wahe mwanamshe wahe, c'est son oncle. Bof, ça fait mal au cœur, wallahi, ndazila nawambia no mwandoni. Eka ye fami ya mndru ndo warendo mndru nayi, wadhulumu wo mndru. Iyo ndziro rahana mndru yare mwasembe yare mwaroho. Bof, wallahi lazim, tsimwambia no mwandoni. Ashaddu mararatan. Ho mndru urendwa nayi, yatsodhulumiwa ne fami, mndru wa fami nde ya urendo mndru nayi, yarende mndru tsi hindru. Wallahi, iyo ndziro rahana mndru yare mwasembe, yare mwashononde, hari mwe roho. Kayiroho mndru tsore mwashononde roho, mndru adjoka ngondo ya traité wa yakazo wa pasima, hau ya pasula mhono adjoka ngondo atre gobo, rahana mndru wa fami, ufanyilo mndru injustice, na urenda mndru nayi yake adui, c'est très dur. Hende halipve mapesa la piya, e mwanamshe wola ndizo, Mtrume Musa katsudjwa mba habari, ye ngudjuo ka Karuna, uwo mwananya mdzadze wahe. Mtrume Musa katsina mba fikira djizo ka eni feheli Karuna. Eni feheli Karuna nge kafiri hata kabasha. Mtrume Musa kadja fikiri uka ngudjo enda mfanyile ndrongo djizo. Mtrume Musa ndrongo djizo no. Ye ngudjuo ka Karuna ngena mali hata kabari ye mdje sha uka yende. Ngutsodjo shele uka wende hazalwa ne mwanamshe wahahe. Eni feheli. Mtrume Musa katsina fikira djizo. Mtrume Musa henda himile Banu Israil. Plus ya 100 000 personnes. Ngudjo katsi nyangu. 100 000 personnes. Ye ngono si wa Komori rilo wayi. Kutsudjuwa e Banu Israila. Bof, ye ngodjo e Banu Israila wawo, harimwa upvwa mndru shewo na uadui, kutsudjuwa. Mtrume Musa henda hima harimwa e Banu Israila, habaliye Taurata. Hare salamu hosoni mwe le tengwe. Wandru piya ngwao yapvo. Ile jeshi la Firauna piya wadjaya. Mtrume Musa hamba ya Banu Israila. Ndo wandru wa Firauna. Firauna katsi yapvo. Ya Bani Israila. Ndanyi Bani Israila. Hamba pvanu tsinikiwa shiyo tsa shinu shambwa unde Taurata. Nidje nimsomese ne dini. Yedjo fanya uyafanya. Mtrume Musa ngutsoeleza izo Mngu yahamba ne sharia. Yedjo fanya zina, ngudjo remwa mbuda djana. Eka hatubia ndizo, eka kadjatubia, ngaridjo udjua. Eka halola, ngena mndrumshe, au halolwa, ngena mndrumme, ngudjo fuliwa mawe hata yafe. Karuna habuliya ye discours yisi. Karuna hadjuha himi. Uwo mdjomba wahe. Son oncle. Propre, son oncle. Hadjuha himi, ho trengweni. Hamba ya Musa, ngamina suala. Mtrume salam ngamwishiliyo bo mdjomba. Masikini bo mndru atso udjuwa. Bo mdjomba. Eka mndru ngutsorenga mndru, bo mdjo, bo mdjo. Na pvala wala nde wangamizo mndru na mndru kadji. Bo maswe, bo maswe. Na wala nde utsungo tina mndru mafitina towe mndru hondolani na mndru kadji. Bo mon frère, bo mon frère. Badi uhoza. Wallahi tsoka mndru aremwa sembeya. C'est vrai, mdjombiya, c'est vrai. Eka mndru wa famille, nde urendo mndru nayi. Na pvala, wallahi badi utabi, mrende hapiha. Sabu bo mndru yako urenga mndru hapiha. Hapishe mwanamshe. Bo wende mwanamshe wahe mndrumme. Wende mwa, c'est la sœur de mon mari. C'est la sœur. Na pvala wala nde umenye dola. Subhanallah. Wende mwanamshe wa dobi. Wende mwanamshe wahangu. Wende mdjomba hangu. We mwananya mbaba hangu. Wende mwandzani wangu. Na pvala ngotsolisa nyoha. Biblava. Biblava, pvala mndru ngutsolisa nyoha, pvala mndru ngutsodjitoleya bo mdjo, bo mdjo, bo mba. Na pvala wala nde wangamizo bo maswe, bo maswe, bo maswe. Na pvala wala, pvala hadjuha pvala. Subhanallahi al-azim, biblava. Pvala biblava, nyoha, ye shibu shamba biblava. Pvala mndru ngutsolisa biblava. Badi uhoza, uhoza. Badi uhoza. Mndru alo na mwandzani na indini dja usma. Mndru adja mprésenter ye mndrumshe, hamprésenter ye mndrumme, ye mndrumshe hadjuha, hapiha lekeza. Ngutsorenga ka woyi nde mwanamshe wahe, c'est la cousine. Mndru amlekeza bo la cousine, la cousine, ya bo ça va, ye lemba hindru. Na pvala ola tsi la cousine. Ola cousine ye, pvala ngutsopiha. Ngutsopiha zindrwadji halise mndrumme, badi uhoze roho. Na pvala ngutsona mndru daba. Ngutsoni wana kaseti. Mimi tsirenge uka kweli, wola c'est la sœur. Wola nde mwanamshe wahe. Ala pvo ngamumrengo, ngani mlazo dahoni, ye hidjo dahoni. Ah, sœur, ye ma belle-sœur, ma belle-sœur, woyi ma cousine, woyi na cousine, woyi, wallahi, ça fait mal au cœur. Woyi la cousine, na pvanu ngutso cousine ye. Bo la cousine, pvanu la cousin, woyi cousine, woyi cousin. Na pvanu ngutsoni cousine ye ba. Pvanu ngutsoni cousine ye ba. Wallahi, ça fait mal au cœur, ho mndru tsorenga, mndru ambe, bofu, wallahi, c'est dur, c'est dur dans le cœur. Utsorenga pvanu nambe pvanu waishini uhindru dahoni, ne pvanu wende unrenga ye mndrumme ba. Wende untrine mafitina ni malisende mndrumme ba. Pvanu mtsolisa cousine, pvanu mtsolisa cousine, bo cousine. Subhanallah al-azim wa atubu ilayh. Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Subhanallah. Naredjeyi izo. Ili o wakati ngamdjo unisamihi, ba izo ngazihundra wandru, mndru atsonyamba fundi ngo répéter, non, non, iyo nde vérité. Eka ramba iza heni tume izo, lazima rudorengeze exemple zidjiriyo malahoni. Mndru atsonyamba fundi ngo répéter, non, c'est vrai, mana izo ngazihundra wandru, amisuri kwa wandru walo pvanu ngapvo wandru ziwahundrao djizo, ngapvo wandru wendji pvanu zawahundra zendza Karuna zinu. Zindji zawahundra, wallahi al-azim, wendji. Mndru arenge uka wende mwanamshe wahe mwanamme, woyi cousine, woyi tsi belle-sœur, woyi tsi ndopvi. Na pvala mndru ngutsolisa nyoha. Pvala mndru ngutsolisa nyoha na mndru kadji. Mndru ngutsolisa nyoha, nyoha. Subhanallah al-azim, na mndru kadji. Subhanallah al-azim. Watukufu mdjo unisamihi, narendza tu izo, wola Karuna. Wola Karuna, ihafanya dje Karuna? Na harumwa Karuna. Karuna. Hahimi ho trengweni hamba, bo mtrume Musa. Bo mdjomba ngamuhishiliya. Utsirende. Ngamina hadisi nambiwayo ni mwanamshe tsuwo. Tsikandza iya rambiye hadisi iyo ili uishiye ho trengweni hunu, ba hadja nambiye hadisi iyo. Halafu mi ndja kubali nairenga, ngodjuwo. Ndjadjo udjuwa nikubali, lazima yarambiye pvanu. Na mwone uroho tsiyo, mrafikiri kabala kweli. Ola Karuna hadjusa ye mwanamshe. Mwanamshe ola hadjuha ho trengweni harimwa ye duniya kamili. Mtrume Musa ye roho dja bwa, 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 bo fundi. Ye roho ngiyo dja, da, da. Ha? Yutsi nyangu, mwanamshe hahimi direct, en public. Mtrume Musa ye roho ngiyo dja. Mtrume Musa uzisa, ola Karuna, itsirende. Non, non, utsirongowe, mwanamshe woyi nde yanambiye hadisi, imarandzi yaheze hadisi, iyo rishi. O wandru piya waone mwanamshe susu wola udjisu. Eh? Eh? Itsike Musa hu, eh? Ngodjuwe madui. Eh? Eh? Ngodjuwe madui. Eh? Eh? Mtrume Musa, eh? Eh? Madui wandru swangala Mtrume Musa. Mtrume Musa roho hedja. Tu, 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 tu. Hapvehe mashtaka ha Mungu direct. Yewa, hatsopara Mungu direct Mtrume Musa. Ah, Mtrume Musa urongoza Mungu. Hamba, ya Allah, situation ngiyo ndziro. Ni sauve. Ah oui, ni sauve. Ni sauve. Mnyezi Mungu habadili wo ulime wahe mwanamshe wola. Mungu hatsoka usitiri Mtrume Musa. Eka uwo ndasi, ayi, djoka pvanu bahi, riparo na aibu. Pvoko wandru wadjo kubali, sisi ritso mitrume. Sisi ritsudjoka udjuwa rapara Mungu direct yakausa mwanamshe ulime. Yapvo tsi bahi, mimi fundi Djibril. Kopvo djuha mwanamshe amba, ani kazamba nda bwana kodzo mbezo kweli. Kodzo Biblia. Yo, ayi, Wotsodjuha mwana mshe hamba tsimuwa, wapvo wotsodjamba izo kweli. Wodjuha mwana mshe hafanya video hamba fundi Djibril ani viol. Wapvo wotsodjamba izo kweli. Na zila ndrabo. Bof, wallahi, c'est vrai. Pvanu sisi Mngu natsori sitiri. Pvanu ngasari muhatwari sisi, pvoko sitso yengwa bayi. Bof, si wandru pvoko ngaritsungo ufanya ndjema retowa dara, mndru atso yengwa bayi. Ngapvo wandru pvoko tso yenga mndru bayi bayi. Ni wandru watsodjo kubali ke izo kweli. Bof, c'est vrai, c'est la réalité. Iyo hata nyinyi, mndru atsodjo hamba nafanye video ya ukaze nda, wandru watso yamba zila kweli. Bof, pvoko wandru ngwa uyenga ubure bure. Bof, c'est vrai, imondre nsho inu. Inu ngiyo mandru wakati ya Banu Israila, oui, oui. Be shwa zila ndrabo Ibrahim yatsamba, pvanu mndru pvani mitsa. Watsodjamba izo kweli, Djibril amitsa mndru, wapvo ba wandru wadjorenga mba izo kweli, ari pvanu amitsa, ari pvanu amitsa. Na pvala zila ndrabo, kwadjadjo uzisa pvanu, no, no, watsodjorenga ka uha mitsa, uha zamba, wati mdjomba hazitolea ushahidi, mdjomba wahe. Yeka mdjomba nge muyi, nge hama Karuna, apvo ule mwananya mbaba, yeka nge muyi, nge hama mbaba mtrume Musa, mbaba mtrume Ibrahim, apvo yaka kafiri. Mkona djukuba, we mwananya mbaba hahe hazitolea ushahidi, we mwananya mdzadze hahe hazamba, warende djara kade naye, subhanallah, lazim, wallah, lazim. Wana tsodjo puro nayi. Mwenyezi Mungu natsori sitiri bahi dunia yinu, ngiyo hama nde zama zahe Banu Israil. Mndru atsodjo djapvo yadja kentsi yafanye video, yambe mdzadze fulani, hafanye, wandru ndizo wazirenge uka pvala zila kweli mdzadze ula ndiye yafanya zindrongo zila, rendedje, na pvala zila ndrabo, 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 hutsokazwa ndrabo, sho wanadamu wo, madamu ngwa huyengawo, haina mbi wotso kubalika uzifanya. Haina ndrongo mbi watso kubali uzifanya. Madama wasi huyenga, kwasi huvendza, haina ndrongo mbovu utso vumbulwa nazo, wotso amba zila kweli. Wotso amba zila kweli, wazipublie, c'est le monde de zama zahe Mayahudi, wahe Banu Israila, Mwenyezi Mungu narihifadhwi, wallahi, c'est triste, c'est très, très, très triste. Na subhanallah al-azim, na rezatu. Na weka mndru akazwa ndrabo yatso uzidjuwa zo kutabishe roho. Bof. Pvanu pvanu kukazwa ze ndrabo mtsifikiri kabla siku karta, pvanu zo tabia ze roho sha nde imani sitsosubiria. Bof, uzisa wandru walo pvanu, kapvatsi ndrongo ndziro dunia, amade ka mndru akazwa ndrabo, ya ndrongo yatsuzifanya, na ngudjo kazila ndrabo. Bof, yo utabishe roho. Kayiri ho mndru la, yani sibiri. Ule lakini, raha nutsodja ukazwa ndrabo, ndrabo basi. Ndrabo, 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 ndrabo. Uzisa wandru walo pvanu ngwadjo uhambia. Utsiparisa mndru mdzadze pvanu hatsokazwa ndrabo ya ndrongo yatsuzifanya, hau yatsuzamba. Basi yo utabisha mndru, wandru ngwatsungo angalia mndru mdzadze ula, ula nde, na pvala zila ndrabo kudjafanya mbarongo. Ye mbaba ula nde yazi, na pvala zila ndrabo. Ye mwanamshe ula riti djina, yo utabisha. Ça fait mal. Eka mndru hakuzewa na ndrongo yatsuzifanya. Na wo ngodjoka kudjazifanya no wandru ngwazambao. Oh, lo, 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 lo. Ça fait mal, hein? Iyo nde roho wiyo mndru tso, iyo nde imani bahi, sha pvatsina imani djoka wandru warendedje. Subhanallah. Na rezatu, ili ndjo utimize kiso. Inu ya Mtrume Musa, nivumbue ze ndrongo mbili zabaki, ili ritowe Fatiha, sha tsimuzisa. C'est vrai ou c'est pas vrai? Eka ngapvo mndru yapvo yaparo fanyiliwa zo wakaziwa ndrabo watsuzifanya, za hutabishe roho, ngodjo nambiyo ka bof azo utabisha djawa uzoka. Ngo mndru yapvo ngutsodjo nambiyo ka bof, tsiwono mndru fulani yakaziwa zo, tsizindjiri ya bof, uhoza. Uhoza. Subhanallah al-azim. Bof na rezatu, tsimwambiani mna exemple mtiti, ntsina urenga dakika zindji, ntimizini ya Mtrume Musa haraka, sha wo mna seconde. Komori, iho Komori, tsimwambiani ka tsiparo pashiya gari, taxi. Komori, tsipasha taxi. Basi mimi ngam usoni, owandru walo dingoni, ngapvo mndru unikazo ndrabo mimi fundi Djibrilu. Napvo yeka ndji. Uf, iyo mi ndjaishiya tsipashe taxi mimi, nde taxi tsipashiya. Ngapvo mndru dingoni ngunivumbuo nayi. Ngunikazo ndrabo, napvo mi tsi mdji, hata yeka tsundjuwa. Ngwambiyo wandru walo dingoni, mi ngam usoni tsipasha, ngara ndo, yo ngwa dingoni, harimwa taxi. Ye mndru ngwamboka, pvala wola ye shofera hati ya darasa ya hangu, harimwa ye taxi. Ye mndru wola hatso tabihe roho pvwa isha na vumbulu. Ye wondo biu, awo fundi Djibrilu, hatso isha ye shofera ni vumbu wandru, basi, apvo hadisi ndiyo. Awo fundi Djibrilu, mashallah, utowa mawaidha, tsudjibiwa, hadisi ndiyo. Wola ulo dingoni, wole mdzima, ngwambo, ilo bwidzi. Wo hata tsika hako hatru, harihibiya. Wo rika udo mlazo hatru, rikana mapesa pvo hayahibi harenge. Randzi suku wo karidja mwona udahoni hatru tsena. Hadolala iho. Ha. Rika rimberidjo hatru. Hadolalo hatru. Harihibiya mapesa udahoni. Rika rimberidjo hatru. Hadolalo hatru. Ça fait mal au cœur, eka mndru kutsoka tswa ndrabo djau. Roho mbi shifuba moro ndziro. Wataka tsundjwa surwaya. Sha ngutsoniyenga basi, ngutsoniyenga basi. Ha. Basi, waka mndru dingoni, uyalunda naye. Hamba, hakanda wela haudo mlazo hanyu. Hamba hadolalo hatru rikana mapesa yapvo, harimwa ndjini yapvo, rakandza rifanye djau, ikatsi dji zuhidjana, hari zuhidjana. Zuhidjana, Hazirenge Djibrilu wendza. Wotsi mndru wa hindru. Wola muzisa, eba no udjuwa Djibrilu. Hamba ndo fundi uwo utoweze darasa. Ngo mukartsu mdjuwa, fundi uwo utoweze darasa. Subhanallah. Mi ngamosoni ngamdjishilwe mashisho yangu yanu. Yo mi ndjambilwa ni mndru, mi ngamosoni. Mi ngamosoni tsikantsi. Yo ndo fundi uwo utowe mawaidha. Uwo ndo ngotowa ze ntinizo ze darasa uwo. Basi waka mndru pvala amba, sabu Djibrilu tsuwo ngo usoni. Tsuwo nga pvala kantsi usoni yapvo Djibrilu. Fundi Djibrilu vumbulwa ndo ya kantsi usoni. Tsi ndazi. Tsidjamo, tsikauha. Tsimwangalia. Tsamba, huparo nono hanyu. Huparo nono hanyu tsilala iho tsirenge zo idjana hanyu. Mimi. Huparo nono hanyu. Basi mndru ula hamba, ah, tsi ndoyi, tsi ndoyi. Apvo wo Djibrilu mndru wadje. Ha. Badi roho mbi upatsa mndru aibu. Wandru waka pvala watswandiso tseya. Wamba, ye Djibrilu mndru wadje udjulwa Komori nda mwedje tsena. Bana fundi Djibrilu mdjuwa we mdzima. Erambiye enda mwedje tsena. Se. Roho mbi tsi hindru, shifuba moro tsi hindru. Pvale kandjaka pvala wandru wala watsudjamba izo kweli. Ah oui, nde duniya riliyo. Zinde zama zahe Banu Israila. Eka pvala ndjaka pvala. Ya wandru walo garini watsudjorenga ka izo kweli. Uka pvo izo kweli tsi lalo hawa tsi hibizi widja. Na inde namna duniya iliyo. Eka pvwadja mndru apasha pvahanu haukaza ndapvo wandru kutsamba izo kweli. Ha? Eka nga, eni mndru udjodja uvumbwa naye wandru kutsamba izo kweli. Na zile ndrabo, zitsombe zo kweli, nde namna duniya rieshiyo. Yeni uyengo mndru, yetso mkaza dzinabi. Myenga mndru, yekatso dzinabi. Basi, madama tsisi mvendza, pvapvo nisi mkaza ntrambo tu. Tsisi mvendza, ni mkaza ntrambo tu. C'est très dangereux. Yo, c'est très méchant. Yaani, yo méchanceté, tsi dji méchanceté, tsi dji lobi, c'est triste. Yaani, ngwambo ka wo Djibrilu mndru wadje, ishi, zenda. Ari wo Djibrilu mndru wadje, atsi ndoyi, wo Djibrilu mndru wadje. Apvo yaniwona tsamba, mimi nde fundi Djibrilu, mimi. Nitwawe darasa iyo yatrilwe CD iyo, ndami. Apvo wo mndru wadje, apvo wo mndru wadje. Ye pvanu ngapvo Djibrilu mbili hunu. Ah, subhanallah, la, ngo, yo nde namna rawaswili sisi wanadamu, uka, ze roho zo mbi. Ze roho zo mbi, eka ngoyengo mndru basi. Ndo tsotunga mbado ngo umkaze basi umenye. Subhanallah. Mwenyezi Mungu nariauni, yarihifadhi, baye duniya rieshiyo inu hama nde zama zahe Banu Israil. Fundi, ambe zo ntimizi pvala rakaya ili ndjo utimize darasa ritowe Fatiha reziye, bo wakati usauhisa, apvo ze minuti zazihisa, ngamwendjezo wana 2 minutes basi, nimweleze. Mtrume Musa, wakati ula wo, wo yakaziwa ze ndrabo zila. Ola Karuna yahima ho tengweni. Yahamba, uka, mwanamshe woyi nadjuha yarongoa, Mtrume Musa, hadjuha ka, ilo kafa lidjiro apvasa. Mtrume Musa apvehe mashtaka uha Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi. Nisitiri ba mi nde mtrume wahaho. Imratsi dje harimwa Banu Israila inu wadjamba mndru harenge mwanamshe wa wandru ba yo amferi. Mtrume Musa, ya Rabbi, haomba Mungu. E mwanamshe wola hakandza yambe. Kuhani kwa mapesa. Hakandza yambe uka, izo kweli tsilala, mi na Mtrume Musa. Rifanya zina, mi na Mtrume Musa, dja. Ngwandzo yambe. Mwenyezi Mungu hakausa wo ulime wahe mwanamshe wola. Mwanamshe djiso susu bandi. Mungu hageudza ulime wahe. E mwanamshe hamba ze kweli. Hatsoka uswa wo ulime. E mwanamshe hamba, izo ndrabo, ndjalala na Mtrume Musa, wo mtwahirifu, wa twabiya ndjema, sha woyi Karuna, nde yanilipve mapesa, nidje nimkaze Mtrume Musa ndrabo, nimpatse aibu, ho tengweni hunu. Bwa. Badi Karuna djonelana iho tengweni hula. Ze ntsuku zinu eka mndru hawono ye adui, hakaza mndru ndrabo ze kweli zipvenuha, badi mndru udjiwona nayi. Eka mndru hafanyila mndru ze kune ze ndrabo, hafikiri pvala kuna uzidjuwa, hudja huzidjuwa, badi mndru udjiwona nayi. Kwela undrabo ni mwizo, meze kweli. Eka mndru wa karibu nawe haufanyila ze makri ne ze makimaki, ili ndini, nawe ngotsorenga ka weyi mndru wa fami, weyi mwandzani wangu, weyi djau, na pvala wola ngutso, eka hudja zihupvenuliya, huziwona, badi mndru udjiwona nayi, pvo yadjiwonao, badi eka ngwangalo mndru, badi ye uwona haya. Uwona, mndru ndo mdjusize mbuwa djau. Mndru ndo mtina djau. Awu, badi mndru udjiwona, mndru udjiwona na djau mnafiki, mndru. Fikiri pvanu ntsina uzidjuwa. Pvanu wonde tsulo pvanu tsungo ntsina mafitina pvanu na pvanu. Tsizidjuwa. Ani, mndru basi ye udjiwona nayi hata. Wallahi lazim. Utabii, subhanallah lazim. Yaani, Mwenyezi Mungu, tsi bahi Mungu yetsopvenuwa mndru, mengoni mwa ze rahma, bo fundi tsibakisha na 1 minute, 1 minute basi, ze minute za mwendjezo 1 minute, mengoni mwa ze rahma za Mungu yetsopvenula mndru. Yo, très tôt ou très près tôt, tudjora bedje, très tôt ou très près tôt, reka hule, reka karibu, très tôt ou très près-tôt, Mnyezi Mungu yetsobenula mndru. Yo, Mungu yetsobenula mndru. Haina mndru yabaliya mndru ha roho mbi. Yabaliya mndru ha roho ya ndrabo. Yabaliya mndru ha unafiki. Yabaliya mndru, nake wa fami, nake wa mwandzani. Mungu yetsobenuliya mndru. Iyo mndru tsoziwona dja uho matsoni dja. Iyo ikaswiri, Mungu yetsozibenua.